Wari karaben enda cakap-cakap ka kita e me kerna biak-biak selaku kita manusia. Kerna biak-biak enda reh nina ukur kami si nembas, uga maka melala erbagena, ma bage me ninta. Artina lit ikataken si biakna perate-ate. Lalah ndia enda atena banna penggurunna, nina ukurku. E maka lit ka si ikataken biak perpusuh. Kerna si enda ka, lalah ndia pusuhna e ibanna jadi penggurunna. E maka lit ka igelari sekalak si biak pet rukur. Enda uga nge ukurna e ka nge ndia banna penggurunna. Selanjutna lit ka ikataken biakna permenek. Si enda rakna e nge ndia banna penggurunna. E maka lit ka ikataken biakna pergebah. Enda piahna e nge ndia banna penggurunna. Selanjutna lit ka ikataken biak perlumbe. Enda uga mbuyakna e, tugana e nge ndia banna penggurunna. E maka lit ka igelari biakna pertewas. Nah, si enda uga ka peguna e nge ndia banna penggurunna. E maka lit ka igelari biak pernembeh. Si enda uga ka me ndia darehna nge ndia ibanna penggurunna. E maka lit ka ikataken biak mekeng. Si enda kudukna e nge ndia banna penggurunna. E maka lit ka ikataken biak perkisat. Lalah ndia tulanna banna penggurunna. E maka selanjutna lit ka ikataken biak mejingkat. Enda kuga urat dagingna e nge ndia banna penggurunna. Kerna si enda kerina tentuna biak-biak e pe labo terlepas i bas peraten Dibata nari, sebab alu litna biak si erbage-bage e, em dalanna tolen kita harus mbuai erlajar, harus mbuai ngangkai. Gelah alu bage banci kita lebih beluh ras pemetehta tolen, sebab adi sada kita kerina bisa radesken bunga bas taman. Adi enggo kari sada ngenca rupana megersing kerina ntah mentar kerina, tentu kurang nge jilena. Jadi biak-biak enda ndai sianggaplah bagi bunga bas taman. E erbahansa lit variasi, lit erbahansa erbage-bage, sehingga menambah kiniulin. Ma bage, dage mari, siapai pe biakta, si enda me si man tandanta gelah alu bage. Adi kin ateta si pekena dingen si pehuli si pekena, walau pe mberat, enda me jadi tugas tanggung jawabta. Bujur ras mejuah-juah.